Acá estoy con aquí. Estamos ahí en la canchita de... Carita está que graba. Cari también está que graba. Y dice que están jugando básquet. Bueno, no sé si están jugando básquet, pero ahorita están jugando. Está Ingrid. Y acá estoy yo. Hola. Bueno, allá está el carro que nos va a trasladar allá a Trujillo, porque estamos en Huanchaco. ¡Qué abusivo! ¿Cómo juegan? ¿Dónde se fue Katy? Ah, acá está Katy. Y nos vamos. Nos vamos. Ahí está la Jonathan. Por acá, por acá. Uy. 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 Me está Por apuntando. favor, por favor. Yo estoy grabando, estoy grabando. Estamos grabando, estamos grabando. Gané. A ver, chicos, me caen. Di hola. A mí. La gente de la hack. ¿Hay sitio, hay sitio? Para YouTube, lo cuelga. Ya me diste la idea ya. Ya de eso yo voy la... 7 videos. Con lo de mi esposo. Ok chicos, este va a ser directamente el Pasa YouTube. Edson. Una Pasa mi hermano, no me he dado cuenta. Estoy grabando. ¿Qué pasa? Para YouTube. Ya, los dos estamos filmando ya. A ver, ¿quién está adelante? Chiquito. El Flow. Chiquito. ¿Quién está ahí? Ah, ya. Jenny. Miren, porque todo serio de contra Cintia. Ah, muy bien, este directo va a ir directamente en YouTube. Todo el mundo lo va a ver. ¿Qué te parece? Por favor. Así como Rauliña y su grupo. Por favor. La Morocha. La Morocha, la Miguelona y la Raulina. La Juana. La Juana. La María. Afuera está y no quiere pasar. ¿Y para llamada? Me falta 4 minutos. ¿Qué hora es? No quiere decir hola. También las pilas. Y terminó conmigo. Ya estábamos por salir de...